Ileż to dałbym, aby przeżywać raz jeszcze te chwile znajome i najdelikatniejsze, by móc od świtu do zmierzchu powielokroć brać udział w tych miłych powrotach do domu, pobłądzić w stronach rodzinnych dzieciństwa, na drogach cichych, żywicznych, na których zbłądzić jest zawsze bezpiecznie, bez strachu, na których, gdy tylko krok staje się niepewny i cel znika z horyzontu, zaraz ujmują cię te drogi ciche w swoje czujne pobocza, w ramiona piaszczystych rozdroży, w kosz splątanych skrzyżowań, w geograficzne sieci i ukołyszą cię zbłądzonego kołyską zakrętów i zaśniesz znużony i w piachu rozgrzanym się ułożysz, a drogi dotąd niewidocznym skrótem zaniosą cię śniącego do domu. Więc kiedy zbłądzę, położę się na drodze i zasnę, a zanim zasnę i w piachu się ułożę, będę oglądał potajemne przeistoczenia i przemienienia cudowne w głębokich, pogrążonych w swej mętnej logice rowach i będę świadkował przeciwko pozornym ugorom miejsc dawno nieuczęszczanych, mateczników tęsknoty. Będę oglądał dokonujące się w nich niewyczerpane i nienasycone w swoim ciągłym dzianiu lipcowe, pełzające zamachy stanów. Będę oglądał ciche przemiany kolorów, rosnących przez się nawzajem kwiatów, potajemne reakcje, w których objawiać się będą soczyste zielenie rydestów, nieprzystępnych ostów, czerwienie astenicznych maków oraz żółcie, brązy i fiolety. Będę relacjonował odważne z pierwszej linii frontu partyzanckie kwitnienia łubinów, przeformowania pokrzyw, ofensywne podchody łopianów i rzucę się w sam środek ognia, gdzie rozerwą mnie na strzępki artyleryjskie i celne ostrzały śnieguliczek. Krzyżowy ogień niecierpków roztrzaska moją głowę, drogę odetnie powietrzny desant mleczy, aż niespodziewana eksplozja listowia w tym piachu rozgrzanym drogi ostatecznie mnie pogrąży. Skapituluję znużony, zasnę. Drogi moje wszystkie minione, będę was przechodził z umiłowaniem na powrót powielokroć. Przebędę was dublując po tysiąckroć samego siebie w tym pochodzie, aż nie połączę waszych końców z końcem, stając na waszym środku. Dłużcie mi się, drogi, do szczęśliwych i upragnionych granic wytrzymałości. Stawiajcie przede mną niemożliwe do osiągnięcia zakręty, których przebrnąć nie sposób i ujrzeć, co za nimi się wyłoni. Ciążcie mi, drogi błogosławione, mgłą zachodźcie, abym nie wiedział, gdzie idę. Plączcie mi się pod nogami, bełkoczcie zawiłościami swoimi tak, żebym szedł wami i już nie wracał, a potem znów szedł od początku i już nie wracał do waszych początków, nie znając nigdy powrotu. Zmylcie mnie, drogi moje, fałszywą odnogą. Skierujcie na złą drogę, abym już do samego końca mógł się wami błąkać jedyny, bym mógł odnajdywać wciąż w czasie przyszłym i niedokonanym tę dobrą i właściwą i nie ustępować wam drogi w trudzie, czerpiąc siły do dalszego pochodu z myśli o tym, jak wielkim nieszczęściem by było, gdyby to was nie było. Z wszechobecnego pytania o to, co bym uczynił i gdzie bym się udał stęskniony, gdyby nie wy, drogi.